Kua whakatārewahia te hokotanga atu o te whenua kei reira te kura o Tōwai e tū ana, nā te mea kei reira hoki a Ngāti Hau e noho whakatāuteute ana. He momo wikitōria tēnei mō te hapū o te rohe, arā mō Ngāti Hau, me te aha, e ākiaki ana rātou i te Karauna kia whakahokia te whenua ki a rātou. Engari kāre te Minita i ngā take Tiriti i te tino rata. Hei tāna, kei runga whenua tūmataiti te hapū e noho ana, ā, kei te takahi rātou i te ture. I haere a Hārata Brown ki Tōwai, anei tāna pūrongo. He ahi kā roa. Tautoko te hapu. Ae. He tohu o te noho whenua. Koia tēnā ko te kerēme o Ngāti Hau, Wai 246, ko Alan Halliday i tōna wā, tētahi o ngā kaikerēme. Ko te kaupapa a te real estate nei, a tēnei Paraire ka hokona te whenua. Nō reira kua tārewahia tēnā, nō reira he mea pai tērā ki a mātou. This was big before. Yeah. He hokinga mahara mō tēnei ākonga nō mua e tautoko nei te noho whenua. Ko Ngāti Hau e ngunguru nei. Me te manako nui i riro whenua atu. Ngāti Hau e ngunguru. Me hoki whenua mai. Au! Auē! Ai, ko kā te ao noko nei, nō ēnei whenua nei o Ngāti Hau. Ā, kā te ao i tū ake, pēnei, āhua pēnei me mātou, tū ake nei me te kakari mō te whenua. E ai ki ngā kōrero i tū ake ia ki roto i, i ngā Kōti Whenua Māori me te tohe i te tohe kia hoki whenua mai. Pākarukaru ake ana. Kaua ko tēnei rūma anahe, erangi te katoa o ngā rūma o tēnei whare nei. Hei tā te Minita Arawhiti a Paul Goldsmith mā tētahi whakahoki ā-tuhi. Kua tae kē te kōrero ki a Ngāti Hau horekau he tukanga o te Karauna hei hoko i te kura i tēnei tahua. Nō mātou ēnei whenua. I te wā i, i mutu ai te mahi o ēnei whenua e te mana Manatū Mātauranga, ka tukuna ki te Manatū Hanga Whare, tērā wā tonu, me whakahokia mai, engari kīhai rātou i whakaae, ā, nā reira, ka tukuna ki te ao katoa, ā, mā, nā tētahi tangata o te ao nei, i hoko ai ēnei whenua, nāna tonu ēnei whenua tini rā. Hei tā te Minita ano i ētahi tāima, ka whai whakaaro ki te hoko mena he pūtea kei reira engari kāhore i te rata ki te tono nā te mea he takahi ture kē te noho whenua. Kia hoki mai noa mai tēnei whenua nei ki te ahi kā roa o Tōai, otirā o Ngāti Hau, ko roto rā he, he, he kupu ākina. Tū mai te pūniho o te riri, te huinga o te tini ki runga o Huiarau te Ruapekapeka, koia tena e tū mai na, a to tātou tupuna kauhukuri. Hei āpōpō ka tau ngā rangatira o Ngāti Hine tā te mea, e whakapapa hoki ana ngā uri o Hine-ā-Maru ki tēnei whenua kei tō wai. Hārata Brown, Te Karere.